pap rao no ruikhui yag nai. Nini klomtui thui dei khe kraiha, nini bsa rao no tuikhouh yag nai. Dugu kekto yachaoh sing le. O Kalbari kros sahka wo, Probhu le yak phakhil bai bsu ni tong no ra ong ye. O Kalbari kros sahka wo, rangsungmo bai se ma tongja sim le. O Kalbari kros sahka wo. Nung kah bai rangsungmo khna tong pho, nini muhtui no hu ni mai ya. Nini mbara ni thui yolmo bai chung no thanng yag nai ma ri ha. O Kalbari kros sahka wo, Probhu le yak phakhil bai bsu ni tong no ra ong ye. O Kalbari kros sahka wo, rangsungmo bai se ma tongja sim le. O Kalbari kros sahka wo. Ang tui kangha hing ye saing tong pho, keha pho tui rimai nai kroi. Chung no nung maya ongmo rao le, o bari khe ye thukha do. O Kalbari kros sahka wo, Probhu le yak phakhil bai bsu ni tong no ra ong ye. O Kalbari kros sahka wo, rangsungmo bai se ma tongja sim le. O Kalbari kros sahka wo. Purthimbi pap rao no ruikhui yag nai, nini klomtui thui dei khe kraiha, nini bsa rao no tuikhouh yag nai. Dugu kekto yachaoh sim le. O Kalbari kros sahka wo, Probhu le yak phakhil bai bsu ni tong no ra ong ye. O Kalbari kros sahka wo, rangsungmo bai se ma tongja sim le. O Kalbari khoroi ja di. Aini bagwi Apha ni thani suri sanja di. Sumsok ni bisingtwi Borok bo nini loge song ong thung. Kwplaisa Kaitor tei Phola Kwthar bai tongwi, mulu brum brum Kaitor kaisa wngwi kwthang tongphlainai songdari sajla Subrai Jisu Khristo ni mungwi. Phai di chwng tabuk bo mwthang naisa chwngno phwrwngmani surimano surilai anw. O chuknohani chini Apha, nini mung kwthar surijak thung. Je tini nrao rally khelaimo kmani tui nrao rally khelai ni sisa abo no. Tini yo chung je rally khemo ha, purbe chini Probhu Jisu Khristo bo ha sahka wo swngchar wo bung phai phuh wo, bung chini baoh bandra wo bini thui ni dan chung no ri ye, bini prai no chini baoh bandra wo ri khaoh ye, thoimo ni baoh bandra wo chung tini ni o sal ong ha Good Friday, Jisu Khristo thoimo ni sal. Abo sal no tui ye chung tini chini bo Gonda Twisa parish ni joto mondoli ni joto brouh chung phai ye, tini chung chini Probhu Jisu Khristo joto suh dukho kosto ong dei chung pho, phai di bini baoh bandra wo chung pho sa dukho kosto khe pho chung bini mung wo chung hinglai na hing ye chung joto phailai. Hing khe je siya je Christian ya rao no le bo tini je Good Friday hing yagmo ni tui ye sisa explanation mama nung di khe. Good Friday hing yagmo le kman bak ye hing yagphi. Mama no sungnai tini je bo Good Friday bo Sukurbar kaham hing ye ne chini kau bai khe. Abo dei ma ro chini Christian, je jara Christian tong le mchi khna. Are pho je Christian ya rao no nung kma bodei, Good Friday hing yagmo no nung sisa bodei bujai khouhmai no. Hindu, Muslim, tre tre gbangma dormo tong ou, Buddhist ma abo dei je bung tong brouh mnusu jara pap wo klái ye tongnai. Nijer siya ye pho ba nijer si ye pho pap wo klái ye norok wo thanngnai ong tongnaima brouh rao no kha sa ye Probhu Jisu Khristo bini thui bai khe slái ye bung chung no pap ni mullo no bini thui bai ri ye chini rangma no, bo manya mnusu rao ni rangma no ang hoih ya, ang hamya ou, nrao pap no se ang hamya ou hing ye bung bolidan rimo ni sal. সবাইকে নমস্কার এবং good afternoon. আজকে আমরা Saint Arnold Catholic church, Gandatwisa খ্রিস্ট ভক্তগণ আমাদের মেন খ্রিস্ট মণ্ডলীতে আমরা সমাবেত হয়েছি এক বিশেষ উদ্দেশ্য নিয়ে। আজকে সারা পৃথিবী জানে কি আজকে আমরা গুড ফ্রাইডে পালন করতেছি। সারা পৃথিবীতে খ্রিস্ট ভক্তদের জন্য অনেক গুরুত্বপূর্ণ দিন এটা। পৃথিবীতে সবাই আমরা জানে গুড ফ্রাইডে। আর এখানে এই সপ্তাহে, পুণ্য সপ্তাহে, গতকালকে বৃহস্পতিবার ছিল, পুণ্য বৃহস্পতিবার, আজকে পুণ্য শুক্রবার, গুড ফ্রাইডে। এটা সবার জন্য অনেক গুরুত্বপূর্ণ। এই দিন বিশেষ দিন আমাদের জন্য, আমাদের খ্রিস্ট ভক্তদের জন্য অনেক গুরুত্বপূর্ণ দিন, পুণ্য দিন। আর এখানে আজকে আমরা বিভিন্ন মণ্ডলী থেকে সমাবেত হয়েছি সব খ্রিস্ট ভক্তগণ। আমরা কিছুক্ষণ আগে আমরা ক্রুশের পথ আমরা করলাম, যিশুর সঙ্গে যাত্রা করলাম। যিশু কলভারি পর্বতে আমাদেরকে বাঁচাইবার জন্য, আমরা সবাই সদস্যগণ আমরা পাপী, আমাদেরকে পাপ থেকে বাঁচাইবার জন্য এই পৃথিবীতে প্রভু যিশু একটু ছোট শিশু হয়ে আসলেন, এবং এই পৃথিবীতে যন্ত্রণা ভোগ করিয়া ক্রুশ উপরে কলভারি পর্বতে, পাহাড় উপরে মারা গেছিলেন। এটা ঠিক এখান আর 1 ঘন্টা রয়েছে। এই 3টো সময়, 3টো গুড ফ্রাইডে, 3টো সময়, ঠিক 3টো সময় যিশু ক্রুশ উপর মারা গেছে। আর যিশুকে ক্রুশ উপরে শত্রুরা পেরেক লাগাইয়া মারছেন। আর কত রক্ত বারে হয়েছেন। আর এখান তারে কাঁটার মুকুট পিনাইছে। আর যিশু কইছেন, সব কিছু পূর্ণ হয়ে গেছেন। আর যিশু মৃত্যু হয়ে গেছেন। তো এটা আমরা খ্রিস্ট ভক্তগণ আজকে আমরা এই তৃতীয় ভাগে আমরা খ্রিস্ট প্রসাদ আমরা গ্রহণ করিয়া নীরবভাবে আমরা আর নিজের নিজের বাড়ি চলে যাইব। কেননা আজকে দিন গুরুত্বপূর্ণ দিন, আমরা প্রার্থনাময় আমরা জীবন কাটাইতেছে। তো খ্রিস্ট ভক্তগণ, আজকের এই দিনটা আপনারা স্মরণ করুন আর প্রার্থনা করতে থাকুন, জেগে থাকুন, যে কি প্রভু যিশু তো আমাদের ভালোবাসার চিহ্ন দিয়েছেন, এই চিহ্নটা আমরা স্মরণ করতেছি, স্মরণ করতেছি। আর সবাইকে happy good Friday আর যিশুর আশীর্বাদ। Sister, ei parish nang tong? আমাদের গন্ডাচেরা প্যারিশের নাম Saint Arnold's Catholic church, গন্ডাটুইসা। Sister, আপনার নাম? আমার নাম সিস্টার সুশীলা, SSPS Holy Spirit sister. আমি গন্ডাচেরা প্যারিশে মিশনে থাকি।